Bonjour, je lis Le Cahier de Douai d'Arthur Rimbaud. Je commence avec Soleil et chair. 1. Le soleil, le foyer de tendresse et de vie, verse l'amour brûlant à la terre ravie. Et quand on est couché sur la vallée, on sent que la terre est nubile et déborde de sang, que son immense sein, soulevé par une âme, est d'amour comme Dieu, de chair comme la femme, et qu'il renferme, gros de sève et de rayons, le grand fourmillement de tous les embryons. Et tout croît, et tout monte. Ô Vénus, ô déesse, je regrette les temps de l'antique jeunesse, des satyres lascifs, des faunes animaux, Dieu qui mordait d'amour l'écorce des rameaux, et dans les nénuphars baisait la nymphe blonde. Je regrette les temps où la sève du monde, l'eau du fleuve, le sang rose des arbres verts, dans les veines de Pan, mettait un univers. Où le sol palpitait, vert, sous des pieds de chèvre, où, baisant mollement, le clair syrinx, sa lèvre modulait sous le ciel le grand hymne d'amour, où, debout sur la plaine, il entendait autour répondre à son appel la nature vivante, où les arbres muets, berçant l'oiseau qui chante, la terre berçant l'homme, et tout l'océan bleu, et tous les animaux aimaient en Dieu. Je regrette les temps de la grande Cybèle qu'on disait parcourir gigantesquement belle sur un grand char d'airain les splendides cités. Son double sein versait dans les immensités le pur ruissellement de la vie infinie. L'homme suçait, heureux, sa mamelle bénie, comme un petit enfant jouant sur ses genoux. Parce qu'il était fort, l'homme était chaste et doux. Misère, maintenant il dit, je sais les choses, et va les yeux fermés et les oreilles closes. Et pourtant plus de Dieu, plus de Dieu. L'homme est roi, l'homme est Dieu, mais l'amour, voilà la grande foi. Oh, si l'homme puisait encore à ta mamelle, grande mère des dieux et des hommes si belle, s'il n'avait pas laissé l'immortelle Astarté, qui jadis émergeant dans l'immense clarté des flots bleus fleurs de chair que la vague parfume, montra son nombril rose où vint neiger l'écume, et fit chanter, déesse, aux grands yeux noirs vainqueurs, le rossignol au bois et l'amour dans les cœurs. 2. Je crois en toi, divine mère, Aphrodite marine. Oh, la route est amère, depuis que l'autre Dieu nous attelle à sa croix. Cher marbre, fleur Vénus, c'est en toi que je crois. Oui, l'homme est triste et laid, triste sous le ciel vaste. Il a des vêtements, parce qu'il n'est plus chaste, parce qu'il a sali son fier buste de Dieu, et qu'il a rabougri comme une idole au feu son corps olympien aux servitudes sales. Oui, même après la mort, dans les squelettes pâles, il peut vivre, insultant la première beauté. Et l'idole où tu mis tant de virginité, où tu divinisas notre argile, la femme, afin que l'homme pût éclairer sa pauvre âme et monter lentement dans un immense amour, de la prison terrestre à la beauté du jour, la femme ne sait plus même être courtisane. C'est une bonne farce, et le monde ricane au nom doux et sacré de la grande Vénus. 3. Si les temps revenaient, les temps qui sont venus. Car l'homme a fini, l'homme a joué tous les rôles. Au grand jour, fatigué de briser des idoles, il ressuscitera, libre de tous ses dieux. Et comme il est du ciel, il scrutera les cieux. L'idéal, la pensée invincible, éternelle, tout le Dieu qui vit sous son argile charnelle, montera, brûlera sous son front. Et quand tu le verras sonder tout l'horizon, contempteur des vieux jougs, libre de toute crainte, tu viendras lui donner la rédemption sainte. Splendide radieuse, au sein des grandes mers, tu surgiras, jetant sur le vaste univers l'amour infini dans un infini sourire. Le monde vibrera comme une immense lyre dans le frémissement d'un immense baiser. Le monde a soif d'amour, tu viendras l'apaiser. 4. Ô splendeur de la chair, ô splendeur idéale, ô renouveau d'amour, aurore triomphale, où, courbant à leurs pieds les dieux et les héros, Callipyge la blanche et le petit héros, effleureront, couverts de la neige des roses, les femmes et les fleurs, sous leurs beaux pieds écloses.
Ô grande Ariadné, qui jette tes sanglots sur la rive en voyant fuir là-bas sur les flots, blanche sous le soleil, la voile de Thésée, ô douce vierge enfant qu'une nuit a brisée, tais-toi. Sur son char d'or brodé de noirs raisins, Lysios promenait dans les champs phrygiens par les tigres lascifs et les panthères rousses, le long des fleuves bleus, rougis les sombres mousses. Zeus, taureau, sur son cou berce comme une enfant le corps nu d'Europe qui jette son bras blanc au cou nerveux du dieu frissonnant dans la vague. Il tourne lentement vers elle son œil vague. Elle le laisse traîner, sa pâle joue en fleurs, au front de Zeus. Ses yeux sont fermés. Elle meurt dans un divin baiser, le flot qui murmure de son écume d'or fleurit sa chevelure. Entre le laurier rose et le lotus jaseur, glisse amoureusement le grand cygne rêveur, embrassant la Léda des blancheurs de son aile. Et tandis que Cypris passe, étrangement belle, et, cambrant les rondeurs splendides de ses reins, étale fièrement l'or de ses larges seins et son ventre neigeux brodé de mousse noire, Héraclès, le dompteur, qui, comme d'une gloire fort, ceint son vaste corps de la peau du lion, s'avance front terrible et doux à l'horizon. Par la lune d'été vaguement éclairée, debout, nu et rêvant dans sa pâleur dorée, que tache le flot lourd de ses longs cheveux bleus, dans la clairière sombre où la mousse s'étoile, la dryade regarde au ciel silencieux. La blanche Sélénée laisse flotter son voile, craintive sur les pieds du bel Endymion, et lui jette un baiser dans un pâle rayon. La source pleure au loin dans une longue extase. C'est la nymphe qui rêve, un coude sur son vase, au beau jeune homme blanc que son onde a pressé. Une brise d'amour dans la nuit a passé, et dans les bois sacrés, dans l'horreur des grands arbres, majestueusement debout, les sombres marbres, les dieux au front duquel le bouvreuil fait son nid, les dieux écoutent l'homme et le monde infini. Mai 1870. Ophélie 1. Sur l'onde calme et noire où dorment les étoiles, la blanche Ophélia flotte comme un grand lys, flotte très lentement, couchée en ses longs voiles. On entend dans les bois lointains des Hallali. Voici plus de 1000 ans que la triste Ophélie passe fantôme blanc sur le long fleuve noir. Voici plus de 1000 ans que sa douce folie murmure sa romance à la brise du soir. Le vent baise ses seins et déploie en corolle ses grands voiles bercés mollement par les eaux. Les saules frissonnants pleurent sur son épaule, sur son grand front rêveur s'inclinent les roseaux. Les nénuphars froissés soupirent autour d'elle. Elle éveille parfois, dans un aune qui dort, quelques nids d'où s'échappe un petit frisson d'aile. Un chant mystérieux tombe des astres d'or. 2. Ô pâle Ophélia, belle comme la neige, oui, tu mourus, enfant, par un fleuve emporté. C'est que les vents tombants des grands monts de Norvège t'avaient parlé tout bas de l'âpre liberté. C'est qu'un souffle tordant ta grande chevelure à ton esprit rêveur portait d'étranges bruits, que ton cœur écoutait le chant de la nature dans les plaintes de l'arbre et les soupirs des nuits. C'est que la voix des mers folles, immenses râles, brisait ton sein d'enfant, trop humain et trop doux. C'est qu'un matin d'avril, un beau cavalier pâle, un pauvre fou s'assit, muet à tes genoux. Ciel, amour, liberté, quel rêve, ô pauvre folle! Tu te fondais à lui comme une neige au feu. Tes grandes visions étranglaient ta parole, et l'infini terrible effara ton œil bleu. 3. Et le poète dit qu'au rayon des étoiles, tu viens chercher, la nuit, les fleurs que tu cueillis, et qu'il a vu sur l'eau, couchée en ses longs voiles, la blanche Ophélia flotter comme un grand lit.